midangte tawh i kibat lohna, Jesu na tuiphumna, Jesu Pasian hihna, hih laitakah ei sawltakte le Pentecost ni a Kha Siangtho tawh kisai-in en thupi sak bek hi lo in ah, Lai Siangtho in thupi a sak tak ciangah en zong thupi sa in ah, i bang ngam hiang cih zong tuni in a thakin ah lungdamna le thupina pulak masa hi ing ei. Tu sun in ah i kikup ding Pasian kammal, Korintu masa lian 12. Korintu masa lian 12, tang 1na panin tang 7na, tang 1na le tang 7na tampi tak om in, ahi zong tam hong sim kei ning in ah, Kha Siangtho hong piak siamnate ci. Kha Siangtho hong piak siamnate. Sanggamte aw, Kha Siangtho hong piak siamna tuamtuamte tawh kisai thu na theih loh khak ding uh ka deih kei hi. Mi khempeuh adingin phattuamna a om theihna ding Kha Siangtho ompihna nam tuamtuam hong kilang ahi hi. Korintu sung mah mun khat sim lai ni. Korintu nihna a lian 3, a neu 17. Hih munah Topa cih ciangin Kha Siangtho a cihnopna ahi hi. Topa Kha Siangtho omna munah suahtak nopsakna om hi. Hih munah Topa cih ciang Kha Siangtho a cihnopna hi. Topa Kha Siangtho omna ah suahtak nopsakna om hi. Pasian a kammal tu sun in ah hih mun nihte hangin ah mimal ciat a thakin khanlawhna hong hisak ta hen. Kha Siangtho i hong piak siamna tuamtuam ci-in ah Korintu sungah sawltak Paul in ah, Korintu masa ahi zong, Korintu nihna ahi zong, tua bangin na gen kawikawi. Tuni-in ei zong khat veivei Topa Kha Siangtho bangci a maw, lungleng ah i om tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho in ah i kiangah hong gamtang a, Topa Kha Siangtho in hong ompih tak ciangin ah i thanemna khempeuh tua Kha Siangtho in ah, hehnem siampa Kha Siangtho ahi zong, thahatsakpa Kha Siangtho in ah Topa Pasian na hong sem hi. Paul in i theih manin mi tuam mite tungah tua Kha Siangtho hangin hong piak siamnate ci ve. Tua ahih man siamnate hih laitakah nam sagih nam giat na at sukin, ahi zongin ah hih laitakah a at khak loh. Korintu masa lian 17, tang 7na, 12 tang 7na, 12 a neu 7na, mi khempeuh tungah Pasian hong piak Kha Siangtho ompihna nam tuamtuam cih ciangin ah Holy Bible zong dim thei ve. Piancil pan Mangmuhna hong dim thei. Hong piakna a tuamtuam ciat om ci-in ah Paul in ah a tuamtuam cih ciang nam tuamtuam na gen hi. Tuni in ah hih laitakah hong pai nupite bangin i tate, papite ahi zong, nupite bangin ahi zong, nupite bang pilna nei het lo, tate lai kihilh het lo. Pasian hong piak Kha Siangtho hong om tak ciangin ah leitungah sum zian ding invest nei lo, sum le pai vai-ah, leitung pilna vai en hilh thei lo. Ahi zongin ah tua hilh thei lo Pasian Kha Siangtho hong piak, vantung pana special Kha Siangtho, Pentecost ni-a Kha Siangtho hong piak tak ciangin ah leitungah hauhna lah pia thei lo, pilna lah pia thei lo, hilh thei lo. Vantungah nu in ah lawn thei a tapa uh. Halleluiah. Nu in pa in i sep theih loh, leitungah i sep theih loh, nu in pa in i sep theih loh, tua Kha Siangtho gift hong piak tak ciangin ah i ta thumang lo khat i neih khak om phial leh zong, Pasian Kha Siangtho na hong sep tak ciang a tuamtuamte sung panin ah, hih lai bel nam sagih nam giat na at sukin, nam kua bang na at sukin, na lamdang bawl theihna, cina damsak theihna, kam tuam pau a khiatna gen theihna, thuhilhsiamna, cina damsak theihna, kam tuam pau a khiatna gen theihna, lungpilna ci a tuamtuam na gen sukin, tang 7na ka deih pen bang hiam cih leh, mi khempeuh a dingin tua Kha Siangtho phattuamna a tuamtuam ciat hong kilangin hong pia thei hi cih tuni in a bulphuh nuam hi zaw hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A lamdang Pasian Kha Siangtho in ah leitung mite teh thei ahi lo. Timote laikhak nihna a lian 1 a neu 5 sung a et tak ciangin ah, Timote pen a pa tangthu peuhmah kimu lo hi. Ki-at vet lo hi Lai Siangtho sungah. A pa tu mihau na mi, mipil na mi, midik na mi, micing na mi ci hong ki-at lo in ah, hih bangin ah sawltak Paul in na gen hi. Pasian Kha Siangtho in na hong sep tak ciangin ah, vangliatna nu le pate in i neih dan, A tuamtuam Pasian Kha Siangtho nasepna a tuamtuamnate vangliatna i neih dan a Lai Siangtho hong sim ning ei. Timote laikhak nihna lian 1 a neu 5 ah, na pi Lois ahi zongin, na nu Eunice a neih upnate bangmah lungsim takpi tawh na upna ka phawk a, tu-in zong nang sungah tua bang upna a om hi. Halleluiah. Na pi Lois ci-in ah, na nu Eunice ci-in ah, nu le pi pa tawh kithei lo. Hih a nute a pite pen bang a leitungah quality dan le leitung i pi ngia i chin na gen lo in ah, a upna, a Pasian upna na gen hi. Tu sunin tua Pasian Kha Siangtho special hamphatna, hong piak hamphatna gen nuam hi. Halleluiah. Laitakah i taten lai hong dot tak ciangin ah kihilh thei nawn lo. Ken zong hilh thei lo. Nuten zong napnau tam ding. Ahi zong leitung lam pan i hamkham phial ta zong Pasian Kha Siangtho na a sep tak ciangin ah, leitungah i theih loh thute ahi zong, i hilh theih loh thute ahi zong, gamtat hoih vaw. Tua ci na kampau na omdan ding, na gamtat dan ding, na lawm na gual tawh na kithuah dan ding ci-a eite in i hilh theih loh kan lengin thusim hong lak thei Pasian Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. A pi upna le a nu upna hangin, na pi Lois le na nu Eunice upna a neih upna hangin nang lungsim sungah tua bang upna hong kiguang hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian Kha Siangtho hong piak siamna tuamtuamte tuni-in a mawl nu le pa in i tate pen Pasian Kha Siangtho vantung kham khuapi a kiden thei hi. Halleluiah. Tua vantung i tun ma-in a leitung mahmah zong tua Pasian Kha Siangtho tawh gima i om tak ciangin ah, mihingte hih theih loh Pasian nasepna pen, mihing, Topa Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak umsak thei, ZBC la 185 a tangah bang, a tang bangzahna hiam? Kha Siangtho in mi lungsim thei, mawhna hong phawksak thei. Kha Siangtho in hong sukkhak ciangin, Kha Siangtho in hong lawnkhak tak ciang tuni-in i nuntakna sungah lungnopna ahi zong suahtakna hong tampi tak kingah hi. Halleluiah. Tuni praise and worship ten la sa i ve. Tuni na lasakte uh mi khempeuh in thakhat thu in Kha Siangtho in za kikhawm hi leh, Kha Siangtho in thakhat thu in a za pen hong sukha pahsap lo hi. Pentecost ni-in a kikhawm khempeuh bel Sawltak a lian 2 sungah sukha kim hi. A hiang tua zah dongin pau a pen tuhun ciang mi 2000 kibawlna, mipi 2000 kibawlna a vekpi in Kha Siangtho in sukha kim in puk kim hi, kamtuam pau hi cih zong a om hang tawm mahmah hi ve. Kha Siangtho in a hun zuizui in ah tua Kha Siangtho in hong sukkhak tak ciangin i nuntakna sungah tua Kha Siangtho in i theih loh thute, i sep zawh loh thute Pasian Kha Siangtho in hong semin hong bawlzosak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in thumanna zong pia hi ei. Hih munah Korintu nihna a lian 3 a neu 17 ahi ve. A Lai Siangtho atna vasian Sia Kam Khua Thang a bangah, hih munah Topa cih ciang Kha Siangtho a cihnopna hi a, Kha Siangtho omna munmunah ahi zong, Topa omna munmunah suahtak nopsakna om thei. Topa ahi zong, Pasian ahi zong, Kha Siangtho a kikhen thei lo. Vangliatna tawh kidimpa tua Kha Siangtho in na a sep tak ciangin ah, i Topa Jesu in na a sep ciangin ah thumanna zong om hi ei. Siate thumanna zong om hi ei. Kumpite thumanna zong om hi ei. Sangsiate thumanna zong om hi ei. Siate, pastorte thumanna zong om hi ei. Nu le pa thumanna zong om hi ei. Koi ah kimu hiam cih leh, Mate lian 17 a neu 27 ah, Kapernaum khua nungzuite hong pai in ah, tua hun laitak biakinn tax, biakinn mangmu kidong ahi ve. Biakinn mangmu a kidon tak ciangin ah, Topa Jesu gen ngam lo in ah, biakinn mangmu dongte in ah, biakinn tax dongte in ah, siah dongte in pai in, Peter aw, na Topa Jesu le nang tax pia khin nei uh hiam? Biakinn mangmu pia khin nei uh hiam? Biakinn piangsiah pia khin nei uh hiam ci. Aman lah ka pia hi la ci lo, ka pia lo hi la ci lo. Om mialmual a dawng ahi ve. Tua ciang tu mipite in ah, tax makaite in ah a dot tak ciang a, tua Topa Jesu in ah a dot thei ahih ciang a, Peter kiangah pai in, Peter, biakinn siah hong kidong hiam? Ukna kumpi thuneite in a cih ciangin ah, hong kidong mah hi. Piak ding om lo nungzuite, Piak diam loh tak ciangin ah Topa in ah, Peter ahi zong, Peter na ngaihsutna van le lei a bawl Topa na lamdang bawl thei pa tawh nei khawm. Bang dia hih biakinn Kapernaum biakinn tax lel hong kidong a hiam? A kidon bel tam het lo ei ve Lai Siangtho in. Makhian toh leng mi khat hamu bek hi. Mi nih ciang pek khat bek hi. Ahi zong tua Topa kici Kha Siangtho in thumang a sep theih dan lamdang mahmah hi ei. Kumpite thu khawng man a kul dan, veng hausate thu khawng man a kul dan, nu le pa thu, makaite thu khawng man a kul dan. Topa Kha Siangtho in ah, Topa kici Jesu in ah sawl in, Peter, thakhat thu in va pai inla tuili ah nga va siah in. Ngen zong hi kei, nga va siah in. Sikawi hi in te maw? Sikawi va khia in, nga va siah inla, tua na nga mat masak penpen en lecin, en leteh, pek khat dangka pek khat na om dia, tua na nga mat masakna kamah tua pek khat pen hong ciah vingveng inla, tua biakinn tax dingin ah nang a ding le kei a dingin tua pek khat i pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter hong tua cih mah banga Topa thugenna mah banga, a leitung thu ah nawt nuam hi leh Kha Siangtho, Pentecost ni-a Kha Siangtho, Peter gen mah bangin vangliatna ngah khin, kamtuam ngah khin, Kha Siangtho tawh kidim khin ka hih ciang, hih hausa tungsiahte thu nial ning ei, ka pa thu nial ning ei, pastorte thu nial ning ei. Graduate sangpi ngah khin ka hih ciang, degree sangpi ngah khin ka hih ciang, hih a bangmah thei lote thu mang kei ning ei, ka nu bangmah thei kei, lai thei kei, ka pa'n lai thei kei, bangmah in sim kei ning ei ci lo in ah, van le lei bawlpa Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a piangsakpa, Kha Siangtho tawh a kidimte in ah a nuntakna sung uah kumpite thu mang in ah, pai inla tuili ah va pai inla, Topa Jesu mang thu mang taka tuili ah nga va siah ciang bang hampha hiam cih leh, tua tuili kamah a ngasa mat masak penpen kamah pek khat namin biakinn tax dia la kimangin a ngasa la amau ne hampha hi. Halleluiah. I khutbetna tawh Pasian phuak ni ei. Halleluiah. Tunin Kha Siangtho i kimakaihsak le Kha Siangtho in tunin i sep dandan hi ah hong gen suksuk hi. Mikim tungah siamna tuamtuam ciat om a, tua siamna nam tuamtuamte zong Pasian Kha Siangtho in a kibang ahi hi. Nasepna nam tuamtuamte, i sepna Topa a kibang mah hi a, nasepna dingin siamna nam tuamtuamte zong, thuhilhsiamna a dang khat tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Kha Siangtho siamna le kamtuam, kampau lamdangte pau theihna, a dang khat tungah pau lamdang tuamtuamte a khiatna gen theihna cin tampi tak a kiatsuk deudaute lakah a kicing penpen a neu 7na sungah Kha Siangtho nasepna a kici piak vangliatnate pen a nam tuamtuam in om hi a cih ciang tu bah kikhin lel hi ahi ve. Tuni i Kha Siangtho Topa sungah i kalsuanna sungah, tua Kha Siangtho tawh thupi sak a i kalsuanna sungah, i lungkham hun laitakin Topa Kha Siangtho in ah, nentak ciangin a lan na nong din maw, praise and worship, Topa aw, kong bia uh hi, Kha Siangtho hong kibuazuk in a cih sa ni maw, a lan nong nung a din ah. Tua ahih manin tuni in i theih loh thute tua Kha Siangtho na lengin hong theisak in. Tanglai in ah tua Pentecost Kha Siangtho a om ma na lengin ah, tua ei phone-te ahi zong a kizat ma in ah Pasian in a hilh taktak mi, Pasian mi taktakte pen, gentehna bangin ah tua pa nih tua munah hong ambush nuam hi, tua nu tua munah hong ambush nuam hi, tua laitak galte in hong pang hi, tua lai na pai leh natna om kha ding hi cih hun lai na lengin ah, tanglai-a mi siangtho Elijah hi kei, Elisha kici pen bang ci hiam cih leh, Kumpite nihna lian 6 a neu 11 ah, Syria galkapte pen, Syria mite pen tua hun laitakin tam mahmah in, Isaiah-te hun lai, Ezekiel-te hun lai bang kum 300 sung bang leitung uk ci-in ah Lai Siangtho siamten na gen. Ei, a khang a khangin tam mahmah in Syria mite pen, Assyria-te in Israel mite kimkot in ah, Israel mite tenna kimkot in a om laitakin, cihna ding thei loin Elisha nasempa bang, Gehazi bang, Elisha silapa bang pen a lungkham mahmah hi ve. Eite suahtakna lampi om nawn kei, om nawn kei ci-a lungkham mahmah hun laitakin, Pasian Kha Siangtho tawh, Pasian thu tawh, Topa tawh a kidim, Topa amah thupisak Elisha pen in ah thu ngen in ah, tua bang ahih tak ciangin ah Israel mite ahi zongin ah, a panpan nading ahi zong, sorry, a gal Israel mite a bawlsiat theih nading a gal lampi a sawmsawm ahi Syria galkapte pan theih nading lampi pen, hih banga thusim a Syria kumpipa in a gengen thu pen, aman ah tua room sungah, kamsangpa in a room sungah a galte i thu kikup thusim khempeuh, a liu a saka khempeuh pen, tun Zogam bangah gal om citciat hi ven maw, a group group a gal om citciat hi ven. A yang phone line a man theite in pen mun khat ah na man thei ahi ve. Tua mah bangin tuate a om ma pekpek na lengin a galte, Israel mite galte in ah Israel mite a thahlup nading le kamsangpa in Pasian mipa a thahlup nading, tua munah na ambush ding ci-a a gen thu khempeuh Pasian Kha Siangtho in theisak in ah, Pasian mipa Elisha in ah ama lupna khan a vekpi-a na thei. Tua theih tak ciangin ah Syria galkap mangpa pen a lunghimawh in, bangbang Israel lamah dalana a om, dalan pawlpi uh lai ven maw, Kawlgamah dalana a om, honkhat na om uh teh, Syria galkap sungah dalana a om pawlkhat om uh teh ci. Tua ciangah Syria galkap mang khat in, amaute laka galkap teitang khat in, hi lo hi, kumpipa, kumpipa aw, Israelte sungah na thugen khempeuh a puak thei ama lupna khana aman a za tawntung ahi Pasian mi khat om hi ci. Halleluiah. Tunin Pasian Kha Siangtho in i theih loh thute, tua Pentecost ni a kithei lo thute, Pentecost ni in a kithei lo a kiimcip thute, Peter tungah a kigenkhiatna mah bangin, Pa ahi, Ta ahi, Kha Siangtho a khiatna in Jesu hi ci a kigenkhiatna mah bangin, a nengneng thu leitung i nuntakna ding thute na leng Pasian, tunin nu le pate sungah Pasian Kha Siangtho in tate kepdan makaihdan hong hilh nuam hi. Halleluiah. Nang tawh i omkhawm Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua man Timote nu le Timote pi in ah, Timote naupang neu khat a pa tawh kithuah lo, ama upna hangin leitung hauhna tun ci kei ei. Pasian thu ah vantung Zion lampi ah tunsak thei tuni-in ah, pite, nute le nu le pate in i tate hiah Pasian Kha Siangtho nau bangin i pom a i pai leh Topa Pasian i lamlak pai Pasian hi. Halleluiah. Tua man Pasian Kha Siangtho nate sungah hiah a thupina gen suksuk in, Paulu bangin bang na ci lai hiam cih leh, Kolosa lian 3 a neu 16 ah, Jesu Khrist sungah pilna sum ahi zong, pilna pawlpawl ahi zong, theihna sum ahi zong, hauhna pawlpawl ahi zong, a pawlpawl in ah a kicing in ah kiselin Jesu Khrist sungah a om hi ci hi ve. Tuate khempeuh i thohkhak theih nadingin Topa Kha Siangtho lamlahna mah tawh, tun sipuai khat sem nuam, Topa in hong hilh lampi om thei hi ve. Topa in hong hilh, tanglai kamsangte bang i bila hong gen lian hi lo, i lungsim suak khat zong om na om thei hi. Tua ahih manin ah nungzuite nuntakna le tanglai mite nuntakna, Kha Siangtho tawh a kalsuan mite nuntakna tampi tak gualzawhna a ngahna sungah, tua bang dan Israel mite nuntakna om thei leh, tuni-in tua Pasian Kha Siangtho hanga hamphatna tuamtuamte eite, note leitung bei dongin kong ompih ding, tagah tate bangin kong nusia kei ding ci-a Topa Jesu in vanah lentoh ding tak ciang nungzuite a vaikhakna pen, leitung a bei dong note hong ompih ning a cih pen, tua Kha Siangtho tawh eite tuni dongah hong Emmanuel omkhawm i Pasian ahi. Halleluiah. Halleluiah. I theih loh thute, leitungah Pentecost te kituiphum thu bek hi loin, i Kha Siangtho zat i kam tuam pau ding bek hi loin, leitung i kalsuan dan ding na leng tanglai mite le a nuntakna, a nungtasa thuciam lui-a mite, thuciam thaka mite nuntakna sungah Pasian tampi tak na hilhkholh hi. Paulu bang pen a nuntakna sungah leitung degree tampi tak ci ni ei, tampi tak amah zong minthanna ngah le kilawm hi. Ahi zong mi tampi tak tawh ton nuanua hi le kilawm maw, amah bek hi lo, Damaska khuanawl a pai laitakin, Damaska khuanawl a pai laitakin Pasian a hilh ding mi pen a tuam in ah, Pasian a deihsak ding mi pen a tuam in, Pasian teel tuam ding pen a tuam hi. Galkap mangpa ah kihotkhiatna, amah lamah kihuttawm nading teci a panna hih bangin na gen hi. Sawltak lian 22 a neu 9-na ah, Sawltak lian 22 a neu 9-na ah, ka tonpih mite in khuavak mu a, kei hong kikap paih zong mu a, Ahi zongin ah kei tungah hong genpa awging pen midangte in za thei lo. Latung panin ah khuavak in hong kappaih pen mipite in mu hi ci. Mipite in mu hi. Tuni-in na zi le Pasian Kha Siangtho a kizopna pen nang zaza telkim lo thei. Na pasal le Kha Siangtho a kizopna zaza telkim lo thei. Paul in ah Damaska khuanawl a pai laitakin amah bek hi lo a khualzinpihte in ah a tuk leilakah a tuk suk leuleu thei ahi ve. Khuavak zong mu ahi ve. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho in ah ama hopihna, tua khuavak sungah a hopihnate pen ka kimate in kei tuk le lei-a ka boksuk hong muh hang, tua awging sung pan bang gen cih ka kimate in khat na lengin thei lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Thusim a lak Pasian Kha Siangtho hi. I nuntak nading, i nisim kalsuan nading ahi zong, an nek tui dawn zon nading, sum le pai zon nading, tua Kha Siangtho in ah Pentecost ni-a a gen bek thu bek hi lo in ah, Paul in ah Korintu mite kiangah, Korintu a lian 12, masa 12 sung a genna sungah, sanggamte aw, Kha Siangtho hong piak siamna a tuamtuamte tawh a kisai thu na theih loh khak ding uh ka deih kei hi. Lawki ngeina na hih lai-un pau thei loin milimte bia-in na om laitak un ah, tua bangin na om uh a, Kha Siangtho hong tun a, Kha Siangtho in na hong sep tak ciang mi pawlpawlte tungah mi tawh kizui-in siamna le hamphatna benefit tuamtuam, tua Kha Siangtho in, Pasian Kha Siangtho in mimal tungah hamphatna tuamtuam hong pia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A leitung hamphatna Kha Siangtho a thei lote in zong hamphatna hong tampi tak a sang zong om inteh, leitung mit tawh i et tak ciang. Ahi zong tuni-a i gen nop in, Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho in ah leitung mite tel zaw hi lo, mate Pasian phat a diandian bang lam pia in a maw cihte pawl pen leitung mit tawh i et tak ciangin ah leitung mite in ah thei thei lo hi ve. Ahi hang Pasian Kha Siangtho in a sungah nopsakna got tak ciang lamdang sa in Pentecost ni-a a pua a enten mate pen zukham tawh lenggah zuthak kham bang hi ci-in ah a tehpihna om mah pen Topa Kha Siangtho in ah mite a sungtawngah tuni-in eite a ding a ing tangtawng pek a kipan tuni ciang dongin ah Topa vang kiam lo kikhel lo i Pasian in minthanna, ukzawhna, vangliatna tu ciang dong tua Kha Siangtho in nei hi. Halleluiah. James laikhak a lian 3 sungah hih bangin ah na gen hi. James laikhak a lian 3 a neu 17 ah, ahi zong tunglam pan hong pai a kilang pilna siangtho a, mi tawh kilem theisak a, dik a, mi tawh kikhawl theisak a, hehpihna lungsim nei in gamtat hoih a, ci-in ah tunglam pana hong pai pilna in tua Kha Siangtho tawh kikop pilna in siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu tawh kikhawlte Kha Siangtho, Pentecost Kha Siangtho mah in Topa a cih ciang Kha Siangtho a cihna i cih, a cih i simna mah bangin ah Topa tawh kikhawlte in ah siah leitung le van a bawl Pasian in ah tua biakinn siah pen piak sawm lo lel in ah i thugen masa tolh kik leng piak sawm lo lel, no hih biakinn siah pek khat mi khat ham uh nong ngelh lel uh. Tu mahmah in thalpuk kai va hong ci leng ai thei hi ci-in Topa Jesu nial le nial thei hi. A vangliatna lam nuam leh biakinn, no hih biakinn siah pen no biakinn tam man khol lo lel ding hi ven. No a ding hi a that sawm hong bawlsak nuam leng ka kam pan gen leng biakinn siah kei ham uh nong nget uh. Bang dia kei tungah, Judah kumpipa tungah, tua kei Pasian tapa tungah, Israel kumpipa tungah, van pana hong paipa tungah bang dia biakinn siah hong ngen dei uh hiam ci-in ah Topa Jesu in ah langdo nuam le langdo thei. Tua Pasian Kha Siangtho mi tawh kiho theisak a, mi tawh kilem theisak a. Halleluiah. Pai inla Peter aw, biakinn siah hih banga mite in ah mangmu dongte in biakinn piangsiah dongte in hong dong leh pai inla tui liah nga va siah in. Tua ngasa na mat masak penpen kam sung en lecin tua lah sum om ding. Halleluiah. Topa Kha Siangtho zia i thupisak leh i sepna khatpeuh a lawhcinna hi ei. Halleluiah. I puan lei na ding, mawtaw lei, mawtaw hoih nono i lei na ding pen a kam sung om ding a, zi le ta le pawlpite tawh i sawma khat i piak khop ding tua a ngasasa zek cih taka zek zihziah ding Pasian kiang om hi. Halleluiah. Tu laitak ban hong hilh khong leh, eite lak pan Pasian Kha Siangtho hong hilh khong leh, dollar lompi khat om henla ci ni a, Pasian vangliatna gen hi. Tua hileh a nga lah i nuntakna, i nuntakna a om lai nite le kumte i nek ding pen tua ngasa tawh hong vak khop ding. A hiang tua hamphatna i deih pen biakinn sia kipia ding sum lah a sunga om a, tua pen Pasian Kha Siangtho zia le hamphatna, Pasian Kha Siangtho nasepna ziate a kalsuante hih bang danin na tuah pha in na lawhcing a, a pil lo penpen na leng a inn sungah din tua Pasian Kha Siangtho in tavuan a lak tak ciang a tate hilhsak lel hi. Halleluiah. Lampi man tawnsak lel hi. Kha Siangtho zawi tawnsak lel hi. A telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Leitung thu tawh ka pilna tawh hilh ning, ka sikan tawh hilh ning ci leng pen kizo khol lo hi, kua kim in. Sydney-te a tate zo khol lo hi. Kawlgam a Sydney-te tate zukham a mang bang tam peuhmah hi ve maw. Tua ciangin a khawngten khawng a degree sangpi ngah in a sum sim ding om het loh cih zong om veve. A sum sim ding ve khawngten lamte pen. Sahian hoih taka len sensen ding. Pia khat na leng a paina tel lo a hi nimnum lo ding. A hiang tuate zong Topa'n thupha piak loh tak ciang a sum sim ding om khol lo. Pasian Kha Siangtho in na piak tak ciang a sum sim ding zaval sim thei kei mah ta se leh sim theih loh zah a dong ding Pasian Kha Siangtho kiang pan om hi. Halleluiah. Peter nuntakna hong kilang a ve. Pentecost Kha Siangtho hong tunsuk tak ciang thei khol lo napi in tua nga bengpa Germany-te mipil Voltaire a kici bangin pen a up loh taktakna hi Pasian, i Lai Siangtho a up loh taktakna pen bang hiam cih leh Topa Jesu nungzui a kici mihing 12te luidung luivai a ngavak ngasiahte ngenpaite thuat hi lel in sawl loin bei mangin cia ci ahi ve. Leitung mipil mahmah Voltaire in a it cianga a hiang Pasian Kha Siangtho a na tonpih tak ciangin ah bei peuhmah loin ama sih khit tak ciangin ah Gideon Bible Society te a inn lei mangin tua inn sung pana Lai Siangtho pen Filia i pan bawm a i puak theihte hawm ziahziah. A hawm masa Gideon Lai Siangtho hi. Pasian Kha Siangtho bangzah dun vanglian hiam, Topa vangliatna bangzah dun thupi hiam. Halleluiah. Halleluiah. Leitung mit tawh i et tak ciangin ah dena ka gen mah bangin sum zong sim theihna kei bangmah nei kei nate a ci theihna a sim theih loh zah zong ding sum nei. A hiang sum sim a siam mahmah, sahian khua siam mahmah tenah a sum sim ding om het lo cih banga om thei. A hiang Pasian na sep tak ciang kitawiteh lo a thupha pia i Pasian hi. Halleluiah. Vekpi in dingto ni ei maw, tuni in Topa Kha Siangtho mah ki-uksak nuam a ngei. Topa Kha Siangtho mah thupisak le i pawl sung hong nuam dia, kilemna hong piangsak dia, vantung pana hong pai pilna in mi tawh kilemsak a, siangtho a kitotna om lo in, kiselna om lo in, kilangbawlna om lo in nuam hi. Tua Kha Siangtho in a om tak ciangin ah, tua Kha Siangtho omna suahtak nopsakna om hi. Tua Kha Siangtho in ah i innsung vai hong om tak ciangin ah i makaih theih loh innkuante Topa Kha Siangtho in vantung lampi hong khaksak thei hi. Halleluiah. Praise and worship te hong pai vo le maw. Topa aw kong bia uh hi, Kha Siangtho hong kibuasuk in a cih Pasian kiangah tu Pasian phatna la na nungdinsak hawm hiathiat ni maw. Tuni in ah Topa hopihna a kici pen tuni hong bangzah dong thupi hiam. Ei Pentecostal tate Pentecostal a kici, pi a kici pen Kha Siangtho kibuat ni a thupisakte mah bangin tuni in nuntakna sungah leipilna tawh i hih leh i kimakaih zo kei dia, pawlpi sungah i kimakaih zo kei dia, PhD tampipi hong pai ta leh zong i zang thei tuan khol kei dia, a kitelna PhD tampi tak hong pai phial leh zong i zang thei tuan khol kei dia, Kha Siangtho zia hi leh i pawl hong nuam ding. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho thupisak ding hi hang. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, Vekpi thunget khopna nei ni. Ka innsung tavuan hong la in. Ka zi tungah ahi zong, ka tate tung, ka pasal tungah Topa ka pawlpi tavuan hong la in, Pasian Kha Siangtho aw cin thunget khopna nei ni. Halleluiah. Topa Kha Siangtho aw, Pentecost Kha Siangtho aw, khatvei Topa ka hih bangbang un Topa Pasian aw, nangmah pai aw. Topa aw, nangmah pana hong pai, vantung pana hong pai pilna siangtho, vantung pana hong pai pilna siangtho, tunglam pana hong pai pilna siangtho, itna nei hi, hehpihna nei hi. Halleluiah. Kha Siangtho aw, halleluiah. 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 Among Topa Pasian aw, nangmah tunglam tunglam ung e. Halleluiah. Halleluiah. Lam hong lakpa Pasian Kha Siangtho aw, Pentecost ni-a Topa na buak bek hi loin Topa kote tungah, leitungah bei ding ungah Topa hong cing dia kam hong ciampa Pasian, ka innsung vai khempeuh nangmah Kha Siangtho in lam hong lak ta in. Amen. Tate le nute, pate kawmkal lam hong lak in, pawlpi sungah lam hong lak ta in Topa Pasian aw. Amen. Department ciatah Topa nangman lam hong tonpih ta in, ka theih loh laitak na leng uh nangmah Kha Siangtho in na nong sep tak ciangin ah, mite in Topa Pasian aw, mangbang a kicih kote adingin nisuak thak bangin Topa a tanna Topa Pasian aw, na lamdang thak hong suaksak ta in. Nuam ung Topa, ka lung a dam hi. Topa Pasian, tuni-in Topa nangmah Kha Siangtho lamlahna ahi zong, tunglam pana hong pai pilna siangtho, itna nei, hehpihna nei a mite tawh kikhawl theisak hi Topa. Zim laikhak sungah Topa na kammal a om mah bangin tuni-in kote sungah Topa nangmah Kha Siangtho hong gamtang zel ta in Topa Pasian. Ka cihmawh ciang ka kiang vong om in Topa Pasian. Halleluiah. Nuam ung Topa, tuni-in biakpiakna kipatpat hi ciang hong tunpih Pasian, nangmah tungah lungdam thu hong ko in Topa Pasian aw. Zingah thai-ah ka masuan ding uh le khualzin gamvak dingte hi ung Topa Pasian aw. Inn ah hong kikhawm thei lote, state dangahte hi ung Topa, a omna ciatah Kha Siangtho in na man a kaih ta in. A hoih lo lampi khempeuh hong mudahsak ta in. A hoih lampi khempeuh Topa nangman hong ngitsak ta in. Nangma deihna bang deihsak ta in. Eite hong it a sisan manpha tawh Kalvari mual-a hong leipa Pasian kiang pan itna thupha, Kha Siangtho lamlakna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le pawlpi mite omna mun ciatciatah nopna tawh Topa in hong sulzuih ta hen. Lungdam hang ei le, lungdam hang ei.